Halo teman-teman, sore ini saya akan coba mikat burung perenjak lagi teman-teman. Dan siapa tahu burung masih ada. Oke, saksikan terus ya. Oke, nanti di sini teman-teman kita akan coba masang burung. Oke mas bro, cuma dapat satu doang. Lagi pula puluhnya jelek banget, udah hitam. Kita rilis lagi mas bro.
Oke mas bro, kita akhiri dulu karena pulutnya hitam banget, burungnya terlalu curiga. Nanti kita racik lagi pulutnya.